Kuadru Nasionál Chega preenxe pakote selebrasaun 12 de Novembru ho Semináriu Nasionál. Semináriu Nasionál ne'e ho tema 12 de Novembru 1991, pontu nakfilak luta ba ukun rasik an, realiza iha salaun konferénsia CNC Balide, Dili, tersa-feira loron 11 fulan Novembru tinan ne'e. Iha masakre barak maka akontese. Molok akontese 12 de Novembru, aktu ida ne'ebé halo joven sira hamutuk ho erói sira iha momentu ne'ebá. Nune'e merese duni sai momentu reflesaun, memoriza fali aktu eróiku sira ho sobrevivente sira, hodi gia espíritu joven 12 de Novembru nian. Sira ne'ebé mate no sira ne'ebé sei moris, motiva ema hotu atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Iha selebrasaun 12 de Novembru ba dala 34 ne'e, Sentru Nasionál Chega nu'udar instituisaun Estadu ne'ebé ho kompeténsia tomak atu prezerva, konserva istóriku sira-ne'e, preenxe pakote selebrasaun loron aban nian ho Semináriu Nasionál. Aleinde ne'e, lori fali kuadru rezisténsia sira, inklui autór sira husi 12 Novembru nian, mai konta oinsá dinámika kuadru rezisténsia uluk nian, hamutuk ho Komandu da Luta, Frente Armada, Frente Klandestina no diplomata sira, iha koordenasaun unidu estratéjiku hodi enfrenta inimigu ida de'it. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, selebrasaun momentu memoriza pasadu istóriku ne'e, prevene hodi labele monu ba tentativa sira destroi nasaun nia unidade no deskredita Estadu Timor-Leste. Hola ha'u, ne'ebé di'ak. Ohin ha'u dehan katak momentu selebrasaun memoriza pasadu istóriku sira-ne'e, lori ita ba prevene labele monu ba tentativa sira ne'ebé bele destroi ita-nia unidade, deskredita ita-nia Estadu, ita-nia Estadu demokrátiku, ita sosa ho folin karun. Portantu, CNC preenxe pakote selebrasaun Novembru aban ne'e ho atividade konkreta. Tanba ita labele ba de'it iha ne'ebá ita komemora tau ai-funan, maibé preenxe ho atividade konkreta. Liuliu lori autór sira, responsavel kuadru rezisténsia sira ne'ebé ke envolve iha ne'ebá ne'e, lori mai para partilla ba ita-nia joven sira, jerasaun foun sira, katak dezeña ba luta ida-ne'e la'ós oferta ida hosi ema tau iha nafatin no fó, maibé liuhusi jestu de organizasaun de dixiplina, iha Komandu da Luta, iha Frente Armada, Frente Klandestina, Frente Diplomátika sira sólidu para atinje meta ida maka direitu ba autodeterminasaun. Portantu, transforma vontade ida uluk ne'e ba Timor ida independente ne'e atu bele gia nasaun ne'e ba oin, hodi fó resposta ba. Portantu, iha 12 Novembru tinan 34 liubá, eroizmu joven sira-nian no tenke sai nafatin modalidade atu kontinua gia timoroan sira iha ukun an ohin loron nian. No joven sira iha papél importante transforma espíritu rezisténsia pasadu ba kontribuisaun konkreta hodi Timor hetan ukun an. Ho papél juventude sira, akadémiku no kamada sosiál polítiku tomak, atu reflete vontade, sentidu ida unidade, responsabilidade, hodi kontribui Timor-Leste nia independente. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.